Tukianjiria nteto cietu, abunge mwanya mwanya ba Jamiru ni bonekete kumeneria na kuregana na baria batikwendera thirikari iria irio kagitene gaka ya Rais Ruto. Mubunge wa Imenti North Rahim Daud nombite kwithirwa akiuria antu kubareka bakame ng'ombe kagitene gaka, akiuga kagitene gaka ti ga gwita rutere ruregani na thirikari. Nawe John Paul Mwirigi akiuga rutere ruregani rutina gintu gia gukuthiria Amiru. Mubunge Mpuru Aburi no akiuga ti muntu wa kumakua na uria ukamukothakothia akona nkanga mbute. Muthuri Muriuki gatumenyithie nkuruki. Ni ndiongeri kwonekana ciithithio ni abunge ba Meru, na riria bagwatanite bonthe bari amwe, bekinya ntere mwanya mwanya nikenda gutirimana na akari. Bakinyite ndene North Imenti, nakio ti kingi nikenda kwendia mantu jegie mutongeria wa mugongo na munini wawe, na bakeja na itumi biokara thirikarine. Nontu antu bakarega kwaraniria batiumba gwita safari bai gintu kimwe. Na ikio gitumi naarua tuugire turija twi twinthe, eheshimiwa bonthe, ungi umwe akauga riria tugeeta gwikia ripoti yetu ki Mheshimiwa Rais, tumwire antu betu ba North Imenti bariuga one, two, three. Bukarega gutwira, batwi tutimenya. Isasawa? Ria jairi, twijite nikenda kinya twi tubwira jaria twiji. Mea kwijo twithaira twiji butiji. Tunataka kuwa ndani ya serikali na tusupport William Ruto akisaidiwa na Kindiki, na hawa wanasema ati wanataka kiti ya number 2. Tuambieni ng'o, hawawezi kupata. Sawa sawa? Kindiki ni mwanaume. Eti anasema Kindiki soprano. Supremo, anaongea na lugha, I mean, na soft voice. Soprano. Yaani soft na. Hapo ni Kithure kana kwaya. Kana, ene Kithure Kindiki kinya kare kanywa cheke. Bwonga turetera into. Ako ni tukuthura. Atukuthura. Lakini wanataka kupeleka Wameru njia ambayo sio sahihi. Na ndio maana sisi kama viongozi wenu tunawahimiza ya kwamba tafadhalini tuweze kumuunga mkono rais wetu William Samoei Ruto. Ama namna gani? Sababu hapo ndipo mahali ambapo maendeleo yako. Guti mwakuru umume uri ndiana igita ria maketha. Guti mwekuru umume uri ndiana igita ria hi, nontu ukaana ungieja agite atia? Amwe na bubu, mubunge wa North Imenti Rahim Daudi augite gitumi kiawe kia kuria thirikarine ni kenda umba ukama bwega mantu jegie witi na mbere. Nilisema hii ni ng'ombe, na ng'ombe isipokamuliwa, si ndio inauma? Ama? Sasa mnataka niende opposition kutoka saa hii? Ama mniambie tu leo, tuko na miaka 2. Tuko na miaka 2 kwenda kwa kura. Wangapi wanasema tukae hapo hapo? Leo nikitoka kwa serikali, ile vitu nimeahidiwa ikipotea, hamutajua kama ilipotea kwa nini. Mtaniambia, "Rahim, tulikuwa tunataka maendeleo." That is why mi ninasema two term. Ule mwingine Phineas amesema, "Mi najuanga kucheza." Ndio hiyo nasema tukamue. Tukamue. Sawa sawa? Tukamue ndio hii serikali itupatie kila kitu ile tunahitaji. Mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi auga bumwakira nandi atiumba kumakua na kagita gaka agaciumia mono atikeje kurumenya mutongeria kinya uriku, ona kinya kethira na kwonekana akithangwa. Yaani Kiomiru mtotizwa loi. Woni mtotizwa. Woni mtotizwa. Woni mtotizwa. Onde mtotizwa woni. Na wewe mambo ya matusi uache, nilimwambia hivyo. Mimi anitusi. Nikamwambia mimi nimefungia matusi kwa nyumba. Mimi ndio number one. Mwalimu wa matusi ni Mpuru Mtwaburi. Lakini mimi nimefungia matusi kwa nyumba, kwa store. Nikifungulia utalia. Ni magatema. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiriro Kangangi.